So iraha bethunani on social media i-videos zikaMacele bethunani elinganiswa ezi zinto zakhe ke azithethayo kuthandwa nesithembu. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now ividiyo bendiyenzile ke ephambi kwale ndiye ndafaka unomtiritiri elinganisa uMacele kulaa scene kwakungena isitimela saseMzumbe ke sisithi khutshu silidishwa nguMayeni. Wathi ke yena ke ibe nawo umoya wophakama abethi isigubhu but kwakho into ethi not now, sit down. So ke abantu ke bebehlukahlukene ngaloo nto leyo, abanye besithi hayi it's funny unomtiritiri uyadlala wethu, bonke bayazenza eza videos bebalinganisa. Abanye ke bathi uyadelela ngumamazala wakhe lowana and that uthethelela uMayeni warawara. So ke uMpilo Bethunani naye uyawenza ivideo. Baniyakhumbula ke kwi-episode yokugqibela ebidlala kuthandwa nesithembu, I think episode 20 apha ku-season 9, uMacele ke took offense kuba uMakhumalo ebeconfronta utata uMusa Mseleku owathi kubo iyaziwa into yakhe yesithembu nonkosikazi wakhe, but ngokubona babona ingathi uMacele akayazi lento yesithembu, so ithini eyona nyani. So uMacele ke wangumntu ophendula ngokwakhe, akwaphendula utata uMusa Mseleku, and then ke waphela esithi uMakhumalo uyamdakelwa. Uyaqonda, utata uMusa Mseleku wambuza ke ba utsho uba uselile awunothi udakiwe kanti akaselanga. Wathi uMacele ndithi uyandidakelwa makadakelwe kuwe. Nanku ke uMpilo Mseleku esebenzisa la clip kaMacele esithi uMakhumalo makangadakelwa kuye okanye uyamdakelwa. Khona abantu abaphuzayo utshwala, uma sebephuzile bese siyabatshela ukuthi umuntu angadakelwa kunina. Right now uMakhumalo udakelwa kunina. Uphuzile? Anginandaba babakhe ukuthi uphuzile noma akaphuzanga. I'm just saying right now uMakhumalo udakelwa kunina. Uyaphuza? I think le clip iyabonisa ukuthi like abazithathi that serious ezinye izinto ke ezenzekayo phaa kwishow, because you think that noba uMpilo unomsindo bakuthiwa umamakhe udakelwa omnye ntontoni, but ke naku bedlala ngayo. Anyways, I guess ke mhlambi ke akafuni ingena into yabantu abadala, uyabona. And then ke kunabantu ke bebesitsho vele even kule kaTirelo ivideo ba hayi man abantwana bayazenza ivideos, even notata uMusa Mseleku bayamlinganisa. I know I've seen uMpilo naye senze videos elinganisa utatakhe ngezitena ezigwegwayo, I think. So it's not that deep, but ke abanye abantu ke bathi uTirelo kaloku yena ayingowapha kwaMseleku, so akufani. Anyways, khanike ke nake ba nicinga ntoni ngoMpilo esebenzisa le clip kaMacele esithi uMakhumalo ongumamakhe uyamdakelwa makangadakelwa kuye. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Danibona kwivideo elandelayo. Bye.